коьртера махках вира хьалха лаллина. Гуржийн таллаш дехьа-сехьа охкина. Цхьана таллаш чу кӀалдом мажирг биллина, вукху таллаш чу мажа чу ахьар саскил тасина. КъанцӀалла хьамсан дечиг яьккхина, вира хьалха лаллина, алама коьртера, со Ӏа болуш бере хьуна ПатӀимат. Ва бера Махьма, ва бера Махьма. Ва алама коьртера кхакхайн катар бухина, масала куй тиллина, неӀара мажаш юхина, вира хьалха лаллина, хьо Ӏа болуш. Бакъбозан даран гӀабала юхина, къарайн бедана елла, малхан дуьхьал ерзина, гӀабалай тӀамаш дехьа-сехьа тасина, гӀабалай ойнара хьабаккхина, цхьа торгӀал меза дуьйш бере хьуна Махьма. О, бера машалла. ПатӀимат, ва бера ПатӀимат. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Салам-маршалла ду, махкой, мехкарий, доттагӀий, накъостий, вежарий. Тахана башха иштта дийнахь вай хӀокху хазачу хьуьнан Ӏаламехь, бешахь цхьаьнакхетарш ду, Дала мукъалахь. Хьеший бу вахьар-хьалар баьхкина. Иштта вай догӀун Элстинчуьра вахархо Султан Арцуев, тӀаккха накъостий нийсархой ала мегар ду. О, кегийчу жимачу хан-заман чохь вай догӀу армех дигара цхьа жигара дакъа лаьцна шина шаран, цигахь иштта и ши шо даьккхина, цхьа мерза ха а яьккхина. ЦӀа бирзина къона кӀентий бу хӀорш, хетаргахь Германи пачхьалкхехь служить дина а бу моьттуш ву со. Вайга и вайнца хоттур ду. Делахь, хӀинца шу хьеха ца до, аса салам делла шуьга, салам-маршалла ду. ТӀаккха кӀентий, марша догӀийла шу дерриш. Вай цхьаьнакхетарш Дала тӀаьхье беркате йойла. ТӀаккха Дала вайн юкъахь йолу марзо а чӀагӀйойла. И чӀагӀъярхьама вай гуллуш ду мерза-мерзиг яа. Дала мукъалахь. ТӀаккха хӀинца, Султан, ахь бовза а бовзуьйтуш, хьайн накъостий цӀе а йоккхуш, иштта догӀун ладугӀуш берш вай безарш хуьлу, вайн безарш хуьлу. Зенилбек ву. ХӀай-хӀай. ДӀачу-Юьртара ву. Алхан-Юьртара ву, Насруддин ву. ХӀай-хӀай. ДӀачу-Юьртара Сайд-Хьусен ву. ХӀай-хӀай. Гикало посёлке Руслан ву. Ай, машааллахӀ, шу дерриш марша догӀийла. Хьо мичара ву? Со Элстинчуьра ву. Ай, хьо вевзаш верг, ца вевзаш верг хир ма ву, вовзий, тӀе мичара ву эр ду цара. ТӀаккха, кӀентий, шу дерриш марша догӀийла. ТӀаккха Дала мукъалахь, вай ницкъ ма-кхоччу барамехь хӀара хаза де дӀахьур ду вай. Вай дийца а, ала а шорта хир ма ду. КӀезиг хан яц дӀатиллинарг, машарш ду, мел хенаш ю кхеран. Къайлаха ма дац я, хьулдина ма дац я. 64 кхаьчна, 65-й год. ХӀумма кегий буй тӀаккха? Ай, машааллахӀ. ХӀинца кхин метта баьхкина а бац. Оцу йоккхачу Европа-гӀалахь дуй хьуна, шаьш эрмех дигина шераш дагадогӀуш ду-кх шу? ТӀаккха хан муха яра, йоккха хан яра, жима хан яра и? ЛадогӀа воьлча хене яхлора бакъдерг. ХӀай-хӀай. ХӀинца оцу цигахь яьккхина йолу хан яц. ДӀаяханчу хене хьаьжча, цуьнан мерза яьккхина. Мазал мерза. Мазал мерза ю. Уггара шун да а, нана а дезачу хан чохь, вай ишкол ма яьккхина, оцу деха-ненах шен лаамехь а доцуш, лаамаза а даьккхина, оцу дуй хьуна армех жигара дакъа лаца деза аьлла, дӀа а дигина, эрна ара оцу халкъан къаьмнаш, вайна ца бевзаш метташ юкъе а кхоьссина, хӀинца хьайн лаам чекхвер кхо къонах аьлла, иштта, тӀаккха цхьа ши шо гӀора текхна дӀадаьхкина кӀентий ма ду вай. Хаза дика цигахь йийца а вайн тӀехь лар юьтуш. Бакъ дуй и? Тахана а ма ю шу цӀе цигахь йоккхуш. ТӀаккха кхин тӀетоха а, дӀадаккха а шуьгара хӀумма дуй, шу дис ца хилойту бохуш, соьгара гӀалат доккхур ду. Руслан, хьо вистхилахь. Хьан Руслан, хӀара ончу балхахь ву. ХӀара хӀун ду хьуна аьлча, де уже делкъе долуш ду, болх дӀабоьдуш бу кхузахь. ТӀаккха тест цӀерго ю, тест хьаьчӀиг ю, боккхуш ей бу, доккхуш чай ду. Иштта цхьа, ай, ду дерах, ду дерах. ТӀаккха иштта дуй хьуна, цу юккъехула дистхила гӀерташ вай ма ду. Руслан, кхин хьан хӀун тӀетуху вай хӀокху балхана? Ай, кхин тӀетуху хӀума дац, хаза хан яьккхина ду, тхай цхьацца хӀуманаш дага а йохуьйтуш дац. ХӀай, хӀай. Шайн хӀума а бохуш аьлла, хьалаяьккхина. Шу хене хьаьжча, тӀехьаьжча-м хаза къона лаьтташ ду шу. ХӀокху Султана хьалдийцахь, шу хенаш дукха бисина бац вай махкахь? Ва бац. Дала Ӏалаш дойла, Дала шу латта дойла. ТӀаккха вай яра дерзош къамел хӀун эр ду вай? Раиси дагӀа, Ӏула бехк билар бу, бадийца ю. ХӀа, хезар дац, вай хьулдийр ду хӀара Дала мукъалахь. ХӀа, цу чу, вай яьлча хьулдийр ду вай къамел хӀинца, хӀара вай къамел дерзош хӀун эр ду, хӀун боху вай дегнаш? Алаш цхьамма. Дала иштта марзо латтойла вай. Амин, амин, амин. Вай хӀинца Элистан чохь ду, уггар хазачу меттехь ду. Ахьа и хаза мел йолу меттигаш гойтуш ю тхуна. ТӀаккха хьо ду мангал тухуш цхьа ирзош цхьа цӀераш яхара, ас дукъ хӀуьнан дина дукъ ду олу язйо. Хай, хай. Хьо хӀинца хӀо дукъ даьхкина, хьо нис со Пятачок чохь дукъ. Дала мукъалахь. Элистан чохь. Шу гӀезе ирзехь, тӀаккха Ӏабдулкъадир ТогӀай чохь ду? Ду. Да. ТӀаккха хӀорш хӀокхуьнан ненахой бу, тхо цхьаъ ду. ТӀаккха иштта хьал ду Дала мукъалахь, хӀара гӀора де. Вай ког тоьхчахь Ӏин долуш, Ӏин даьлчахь хи долуш, оццу чу дойгӀан чамай зӀок хьоькхуш, и хиъ муьйлуш Ӏийр ду-кх вай. Дала мукъалахь. Реза дуй вай? Ӏодикин-кх вай массеран а. Делахь Ӏодика йойла махкой, мехкарий, доттагӀий, накъостий. Продолжение, как говорят, следует. Аллаху акбар. Машалла. Иштта. ТӀаккха хӀара де дӀахьуш ду. Вай хӀинца суй тесна хӀо метта дечиг тӀе. ТӀаккха цӀе тасъелла къеги дохур ду. Хьуьлла гӀора чайниг дӀатосур ю. Токкха дойгӀан хьаларчу нехан бецах даьккхина, вахьарчу нахана цхьа токкха чай доккхур Дала мукъалахь. Бакъ дуй и? Вай ба, Дала мукъалахь. ХӀинца баьхкина вахьар хьеший бу вай чай муха доккху хьовса тхуна. ТӀаккха марзо чайца хила езаш ю. Бакъ долуш. Вай дуй хьуна боккха сатийсам бар чай дуй хьуна, баккхийчу дукха сатуьйсура. Иштта вай хӀинца цхьа кечдийр ду аша ладогӀа. Иса жаму хьада дизел. Машаллах, вай берриг гӀискича бу. ТӀаккха. Ара тхан хьехархо ву Асхьаб бохуш, оцу Ӏабдулвахьид кӀант, Дала декъал войла, Ӏабдулвахьид ву. Зуда ялийна хӀинца, хӀинца, хӀинца кӀира. Амин, амин. Къуръан чекхдаккхийтира тхоьга цара. Ва, ва. Къуръан дийшира, Къуръан чекхдаьккхира оха. Иштта долийна а шо а дацара. Делан дуьхьа чӀогӀа каделира тхан цунна тӀехь. Делан къинхетам хьалхабелира. Аллаху акбар. ГӀора кӀенташна юкъахь, гӀора Ӏалам дешахь. Иштта ду хьал. ДӀатесна вай чай, уггар коьрта ду и. ТӀаккха дуй хьуна дӀогахь йоцчу хьаьжкӀа ю. Дехьа доцчу жижиг ду. Даккхий къамелаш, шира къамелаш, тоххара зама буьйцуш, баккхий нах буьйцуш, къона кӀентий бу. Хьал иштта ду Даймахкахь. Делан къинхетам иштта бу. Аллаху акбар, ва лиллахил хьамд. Вай чайниг хӀинца цӀаздан йолаелла. ТӀаккха дуй хьуна хи кӀежйоккхуш ду. Чай дӀатосур ду. Машалла. ТӀаккха вай синкъерам хӀуттур бу. Так, кӀентий, хӀинца вай связехь ду шуна, дуьйцуш долу къамелашна. ТӀаккха вай деш дерг дийцал аша хӀинца, хӀара эрна дайта йиш яц. ХӀара тена гӀохуш ду аша диънарш, хӀара хӀун ю, тӀеш ду аша, хӀара къемат де ду. Ахьа оццул яккхий, со Дала дуьйначу хенахь ца йина аша хӀу, эмкал ю. Эмкал ю аша. ХӀара бежан бичок ю. Ю. Бичок. Ва, валлахи, биллахи, валлахи, дон. ХӀумма аппетит вон йолуш кӀентий дац шу дуй хьуна, Дала тӀаьхье беркате ю хӀо белха. Хьажал, хӀумма ледир, хӀумма ледир, урс хьокхий цо, хьажал, къилбехьа ерзай. ХӀа-хӀа, тасал, тасал. ХӀинца вай Дала мукъалахь иштта цхьа хазачу гӀора. ТӀаккха тоьаш ю, тоьаш ю, цхьано ю. Да, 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 иштта ладугӀуш болчаьрга хаийта, вай лелош дерг довзийта ма деза, кхетий? ХӀара даиш йолуш дац хӀара эрна, хӀара берриг хӀара болх бац. ТӀаккха хӀо меттехь гучудолу оцу зударша хьоьгуш долу къа дуй, вайна атта хета дерриг а хьуна. Ма къа хьоьгий цара, бакъ дуй иза? Там берг дийца ма деза царна. ХӀа, хӀа, цхьа Делан мисканаш бу, Дала ладугӀуш вуй шиъ? ХӀара шиъ тасавелла вукху деш валлаш ву. АхӀа. Ай-хай. Ас ба, хӀокху кхузахь гучуболу оцу зударша хьоьгуш долу къа дуй хӀокху кхузахь. ХӀара боккха къахьегам бу. Якъ, ас ба, хӀара кхерч ю яра. Шаьш бовла болу зударий бац хӀума къахьоьгур. Ай, бах дон, хӀара кхерч, хӀара чӀогӀа дон, ларъе еш, хӀара хьоме ю хӀара дуй хьуна. Токх ю хӀара, хьена ю хӀара. Ай, машалла. Иштта дуй хьуна карча а еш, хьажал иштта, хӀай-хӀай. Доккхуш багахь бисмилла а долуш. Собар де, сиха ма ло хьо. ЦӀе мухху а йоккхур яцара вай, цӀе тосур ю-кх вай. Иштта ма ду хӀара де. Хьажал шу. ХӀара дуй хьуна Мисар тӀера, бетта тӀера еана цӀена лаьтташ хӀара самовар ю, бакъдерг аьлча, тхо цо ца даьхьира хӀокхо дигарна кхоьруш. ХӀара вай хьалхалера дуй хьуна, вай чайник дӀатесна вай. ХӀара вайна девзаш дерг олехь ду аьлла, цхьаьна баьхча дайна. ХӀа, иштта хаза. Массо а агӀор вай дуй хьуна дакъа лоцуш ду-кх, тӀаккха дӀатосуш жижиг, тӀаккха иштта йоттуш хьаьчӀиг, бакъдолуш дуй хьуна. Ай, машалла, машалла. Бохк кхехкаш бу-кх, кхехкаш бу. Бохк цӀе яьлла олу-кх вай дуй хьуна. ЦӀе латийна бахкаш бу хӀара кӀентий. ТӀаккха Дала мукъалахь и нах хьеший хилла хьабагӀа вай тӀелоцур бу, хьеший бийр бу. Бакъ дуй? Вай дӀакхайкхахь, вай дӀакхайкхахь, хьеший хилла дӀагӀур ду-кх вай. Дала мукъалахь. Кхойкхуш верг нислахь, Дала мукъалахь, вай кийча ду-кх, вай кийча ду-кх. Ай, иштта дуй хьуна, муха кхойкхур бац хӀара санна болу кӀентий. Вай ма дац кхин куьйгаш ластийна гӀур. Аз бах, аз YouTube чу хьоьга хьежа, хьежа, хӀа, хӀа. ХӀинца хьавеана хьо тӀаккха, го, доккха беркат ма ду хӀара дуй хьуна. Ой, машалла, ламане регӀаш юкъе. И олу-кх баккхийчу тоххара. Иштта хьал ду, кӀентий, шуна довзийта а дуьйцу оха. Шу хӀокхунах самукъа а дер дуйла а хаьа. ТӀаккха дуй хьуна деца, хӀара цхьа иман чохь, ислам чохь эр ду-кх вай, хӀара гӀарчӀ кӀентий бу Дала мукъалахь. Аллаху акбар. Ай, машаллахь, машаллахь. БӀаьрчӀи-юьртахой кхиийна йолу хьенан хьаьжкӀаш Элстинджойн майдан тӀехь юуш. Иштта вайн юкъахь йолу марзо гергарло вай чӀагӀдеш. Хьал ду дӀахӀоьттина. Шу дагӀахь хьеший дийр долуш, аша кхайкхахь дӀадогӀур долуш. Аллаху акбар. Хьал вай ма-дийццара ду, вай хенаш ягарйина. Видео дӀайоьдуш ю. Ас эр ду-кх шуьга, хӀинца 5 минот. Баракат яӀ, машалла. Иштта, бисмилла. Вай хӀинца даппаьлла дуй цхьа гӀора чай дӀадузош, дӀахӀоттош. Цхьа кеп, сурт хӀо бела. Ӏаламат цхьа бехке хьеший вай хӀинца бузош. Де делахь Дела, баракат. ЯӀ, баракат. ЦӀена юй те? Сийли? Ага, всё. Вайн цец акъ бохурш. Дела, ма шай гӀер боху. Машалла, цун бос. Бос, бос, бос. БӀаьргаш бац. ГӀунжар. Сатесна варца, Дала валайх. БӀаьргаш гӀунжар болчун нислур бу хьуна, нийса болчун гӀунжар бевр бу хьуна. И санна дашо лакъбелла чайник чохь. Кхечу вуй? А? ХӀинца схьаоьцур ю вай кипяток. Кхихкина хи, цӀийдина хи олу, ваккхийча. Обязательно дӀакъовла езаш ю. Чам бац бов оцу хӀуманна. ТӀаккха, шен парное мясо олу, иштта хӀума ду хӀара, шен Ӏахуьттуш долу шайн гӀолехь ду. Трикаш нам не надо. Тритикаш нам не надо. ГӀаччалла хила дезаш ду хьал. Ажалла. Хаза догӀу кӀентий, бисмилла даьккхи, дӀакховдадела и. Де дӀахьуш ду, делкъал тӀаьхье ю. КӀентий хӀинца буза а буьзна, токха чай мелла. ХӀинца тхайн догӀу хиллар заман яьхна йолу мур баккхий нах, цу заман хенан, тӀаккха хилла халонаш, аьттонаш, Ӏаткъамаш, хазахетарш дуьйцуш Ӏаш ду Дала мукъалахь кхузахь, уьш калла а довла. Вайн юкъахь болуш, боцуш кӀентий бу дуккха дӀабахана, накъостий, нийсархой бу вайна хууш, уьш АллахӀ Дала декъал а бойла массо а уьш Дала. Царна гечдойла Дала, вай хан яхйойла, дуьнен чохь даха а, Ӏе а. Хазачу безамехь зама дӀахьуш ду-кх вай Дала мукъалахь, Султан. Шайн дист хилла шу, Аллаху акбар, ва лиллахил хьамд. Иштта хьелаш ду Дала мукъалахь Даймахкахь. Аша ладогӀа, оха дуьйцур ду.